Siya, lay, wa man siya sala, lay. Lay. Wa man may kabaloon sa iyang gihimo, lay. Nga nisunod siya dya, lay. Lay, ha? Butaan man ka, lay. No, lay. Butaan man ka, ha? Butaan man na among alay, good, oy. Di man na mangunsa, good, siya. Ayaw niyo unsa siya, lay, ha? Lay, buhi lang siya, lay. Tawagon na mo to among amo na, lay. Imong amo, lay, ha? Kao makalay. Ayaw siya, hilabti, lay. Wa man may kabantay, ming sunod siya dya, lay. Ay lang lihok lang ga, kay ko imo siya hikapo lihok kun iya man kay baliktaron jud. Gilak na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay. Lay. Lay, maluoy ka taon, lay. Ayaw taon, lay. Langga, ano ning sulod magkadya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga, buwa. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, jalak ko jud, lay. Ayaw na siya dadagasa, lay. Lay, ayaw na siya baliilay. Maluoy ka, lay. Butaan mo na si alay. Langga, ayaw na siya ikapa, langga. Langga, ayaw langgang. Ayaw lihok, gang. Agoy, Ginoo ko, Lord. Jesus, lay. Maluoy ka, lay. Diyos, alay. Lay, ayaw sa tarong ka na, lay. Diyos ko. Please lang. Kitabang mo tawon. Kung saan may nakaon ni mo dong misulod maka